Sigit. dina ini. Sami tiang Menawi pun wénten nirang ring sané kalih. Inggih, inggih. Wantah patut kadi punika. Yén sapunika, kawacanan Cokor Déwa ring déwék titiang, sampun sida kamanah titiang. Sané kabaos mangkin, boya sios, uleman saking jagat Nalapura, puniki bawina Cokor Déwa, nedeng para patung sami. Yén sing malih mirib wantah buka kéto né lakar baosang sampun titiang. Sakéwala panjang kabaosang. Nah, puniki antuk mangkin. Inggih. Mumpung Cokor Déwa jaga mabaosang untengé ring Ida Hyang Anak, kemana antuk titiang mangda sapisan Cokor Déwa mabaosang ngiring mangkin ngrereh Ida Hyang Anak, ngiring ring puri baosang, keturunan baos ring Ida Hyang Anak. Inggih. Disubané wila-wila yang gelah ring sira. Apa wénten panjaké pada trepti buka kéné pacang adu. Kéné mula sing adu. Inggih, inggih. Awé sukaning wongé turun tamu, pamekas, misi buka raos pamané, dituli baosang, pang sida jangkep. Nggih, sapunika, ngiring mangkin, ngeturin Ida Hyang Anak, mangda sida putus pamedanan. Lurus, lurus, Cokor Déwa kemati. Ini Aduh. Inggih, titiang aturang titiang drama gong lawas, mangkin nyidang nganti pesunggih. Semua sampun sida nonton drama gong lawas. Luar biasa. Niki wau ja jati-jati ngajegang jagat Bali, napi malih wénten niki ring Pura Dalem Belintang. Sira ten uning Pura Dalem Belintang? Siap, mun takon sira ten uning Pura Dalem Belintang. Sami saking mriki niki. Luar biasa. Malih pisan, riantuk sareng sami mriki, titiang nunas, riantuk Pura Dalem Belintang, panjak Ida Betara sané wénten mriki adalah panjak yang is the best, luar biasa. Wah, tambah balik raméné ini maduguk. Berarti niki wau ja berkat panitia yang luar luar biasa sané wénten ring pura niki. Panitia yang is the best, panitia panik tetapi setia dengan tugas yang dilakukan pada saat upacara niki. Hebat semua panitia sané wénten ring Pura Dalem Belitang. Nggih. Swastiastu. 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 Tadi jatuh ngukur orang swastiastu. Koné niki yang asli Bali niki, pamacek jagat Bali niki, kalau ada orang swastiastu ini, orang tuh. Nggih, tetapi titiang nak pragina polos, titiang pragina tan banyol, kémaon titiang tan sombong. Jelék-jelék sakadi puniki, titiang pragina wénten ring drama gong lawas, titiang pragina lais. Enek adéna, enek adéna. Sing sombong. Maka ring ngigel dini, maka ring atur ayah di Dalem Belitang, bumi Semangan, titiang ampun ngigel ring Gianyar. Wau jam 2 titiang ngigel ring Klungkung. Mangkin wénten titiang ngigel iriki, titiang sembang titiang wénten ring UGD. Yang pesanan jam titiang ngelah nyamuk, padahal ia ikulit, yén titiang padahal, lek suci. Hei. Kedis janak makosong, meli pajeng ka Belayu, mapikinak sareng sami, rahajeng lan rahayu. Sané lanang-lanang, titiang dok akar, rahayu lan rahajeng. Artiné rahayu, pang dadi kenceng. Aduh, luar biasa. Titiang aturang ayah driki ring Pura Dalem Belitang luar biasa. Titiang salut ring Ratu sareng sami. Ayu ngajegang seni lan budaya. Antuk nika, perkenalkan dulu, wastan titiang, titiang mawasta I Wayan Kulit Asmara di Putra Mahapraja Diningrat. Aduh. Jangan sing kedua, Kenji. Kalau umur ci soleh-soleh. Di jangan soleh. Woi, sombong, adang kan kilometer. Ih, adang cang, dadong cang, madan kok. Bani tidak ke dadong cang. Betawa aja dadong ci sapi sangkal cang sing bani. Dadong cang cuma lebih kata sama mau. Ih, woi, berarti dadong ci bisa ngeliat? Hah? Ada, ada bisa ngeliat? Dadong ci nama lelaki nama kata amat lain dadong. Iya, dadong cang masih mau. Dadong cang cuma lelaki kata sama mau. Kenapa? Ambil bangun iki. Ampura, jagané sareng sami, iki titiang ketinggalan nyama adang kan kilometer, walau lima sing mati selipo, boleh uli jeneng, boleh uli gobok, weh, lima sing ngalih ati. Tidak, ati tidak orang sing ngalih ati, nang kene iki. Kok tilas nih, kok dia aman, kira kan aku orang ayah, nih. Tuni cang nyemput cai ka Bangli, uli Gianyar cang nyemput ci ka Bangli, amat aéng ci dadi jumah, wéh, dadi kumémé orang. Wéh, éngké. Ngaku gén ci dadi jelema pragina apa adané lain. Tapi kata, parekat cang itu di ngakak ci terus negak sing ada. Wéh, Déwa Ratu. Wah, di daerah Kintamani aku jelék kang. Cang sing aku jelék, realita menjadi suatu kenyataan. Tadi ini aku ngabang kopi, tadi ini ngabang kopi tuh. Ada ngabang kopi Cina. Oh. Kurang cangko. Ini kurang Cina. Ini tadi dibanding kurang cang, tadi rayu ci kurang cang. Ada cang manus. Kurang Cina. Oh. Cang ini rayu kurang Cina. Oh, aduh, jadi pengen ini ngomong aduh, betara sané nglingga riki. Titiang udah kamu ini rayu kurang ya. Kurang ya, bunga. buaya tuh mriki. Cang nak kurenan, wéh. Kénkén orang kurenan cang. Cara buat buaya mriki né. Anian ibu kurenan né. Lo gitu. Eh, eh, eh. Hah? Ini ada yang bukan. Oh, ini diberikan di rumah, Dina kala cang ngalih kurenan to kénkén kalian ci. Ape cara bungut buaya, kurenan cang anu ngalih pis. Ijo cang ngajak pis bakal pada ngalih. Udah to. Nah, jumah cangé ada sing madresta, sing dadi nyuang. Padahal tiga-tiga jumah cang. Sing dadi nyuang, kalau satu banyak, bakal cang ke negara. Tapi teman lemes dia, dia. Biasanya dibayarkan, iya, iya, iya. Iya, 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 saya biasa, satu banyak, oh, biasa, itu, iya, sejak sing dadi nyuang satu banyak. Satu banyak, nyuang nak lo, gitu. Ih, jaya, jaya. Nih, nanti setinggal. Nih, nanti kawan. Satu banyak, nyuang. Lo ya, jadi apa rumah cang jelek? Cang sing sombong, dengan semeton tiang. Karena aku itu, tiang kan sombong. Cang sing sombong, cang bergerak cita-cita apa cang sing lauman. Batu. Oh, ada kata orang rumah, sing beli. Si Duwung ke batu sing beli. Sing sombong. Oh, batu sing beli. Semen. Semen. Sing beli. Mesin sing beli. Batu masa apa dan bias? Bias. Mesin beli. Bentukan, bentukan, bentukan. Bentukan, mesin beli. Isi batu, ternyata berdua membantu. Ada jawaban batu sing beli, Bo. Ah, bentuk semen sing beli. Sing. Kan sing beli. Sing beli. Jadi kilat tuh, jadi. Sing ngerti sih. Jangan bangun. Batu mesin beli. Mesin beli. Semen mesin beli. Bias mesin beli. Kénkén mau bangun. Wah, mesin beli. Apa maunya beli? Sombong, sombong. Gaya nih, main. Baik, orang. Kénkén. Eh, pantes ke rumah. Bukan sih, liu sampai. Eh, liu. Eh, ngadep jok, ngadep depan, ya. Hah? Sebatang jok, sebatang depan, ya, man, 1 M setengah. Wih, 1 M setengah, sih, lapis. Wow. Belum, itu 1 M. Kalau lanjut. Ini lanjut. Orang. Ini orang. Ini orang. Nah, ini, ini. Yang lapis 1 M setengah. Oh. Ada pesan yang udah nanti. Oh. Dulu dari dalam. Ada apa tuh? Ye, ada pemilihan kades, kamu pemilihan kades. Kalau berbekal itu. Mana yang udah itu? Begitu ya? Itu pusing bagus. Oh, 1 M setengah. Mak isi, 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 tadi bagus. Bagus, yo. Tentang nih, tentang kesehatan. Oh, gratis kesehatan ini, aku ini di kata di gratis. Oh, kesehatan gratis. Bagi ané suka seger. Ané suka seger. Ah. Pendidikan gratis. Hebat. Hebat. Ané ini tuh. Ané suka tamat. Cinawa kan. Pemilih di masyarakat lagi. Aku tuh 5.000. 5.000. Oh. Si kuda masalah. Lo lima. Awak sing lah bahasa tidak di calon atau di ada milih lima nih. Aduh, kan, anak kan, tuan kan, anak kan, cucu kan. Ada lah, ada di lah. Aduh. Bahasa gitu. Ini orang. Ada lah, ada di lah bahasa. Masa bodoh kenal kok gede. Tidak kompak. Iya, kalau lima, lima. Tapi kan sing ini bagian dari kehidupan dunia melalui proses. Ada macam pengalaman, ada baik dan buruk, ada buruk, ada baik, ada baik, ada buruk. Ada buruk, ada baik, ada baik, ada buruk. Ada onyang, baik, buruk. Memang buruk itu. Sing itu benar di sini. Iya. Kehidupan. kehidupan ada né madan bhinéka. Ada jelék, ada melah. Ada melah, ada jelék. Itu dah benar. Beda jelék. Jadi ini caranya. Ini jaga. Ini. Ya, ya, bagus, bagus. Sing ada sampai anda. Ada. Yang baosan suo bawané. Ini.